KS Lian YouTube channel panin hong muak kik leuleu ing ei le maw. Tuni August kha 28 ni-in ah Chin State sung thuthang, Zogam sung thuthang pawlkhat gensukna nei ni maw. A masa in ah leitung thuthang i gen masak nop ahih leh pen Canada te i huam sungah Ontario kici tuikulh khat ci ding maw, tua tui omna khat pen Donald Trump in ah American te i huam sungah om dinga, tua bek tham lo a min zong kilaih dinga, USA min a pa min thak khat tawh laih dingte pen pulakna hong nei bek tham lo in ah hih pen na kisem takpi ding cihte zong genkhia in ah, saithunate zong a neihnate pulakna nei hi. Hih vai tawh kisai in ah Canada te lam panin ah nasia takin ah nialna hong nei ahi hi. Hih Ontario kici bualtui pen North America sungah a ki-en zaw deuh ci dih a, ei Kawlgam bang hi leh lih dan a a minthang zaw deuh a gol penpen in ah a kigen North America sung pan nga in ah a kihel khat hi in ah, hih nga sung pan in ah a neu penpen khat zong ahi hi. America New York State le Canada Ontario State kikal ah hih om tuibual khat ahi hi. Canada le American kihona kilemlohna nasia takin ah hong suksiat zawh a kipanin ah Donald Trump in ah hih bualtui tuikulh pen American te i tuikulh bangin a kituat dinga, a min thak zong pen USA min kihel in ah khelnate neih nadingin ah thupiakna hong nei hi. Hih Donald Trump i genna pulakna tawh kisai in ah Canada te lam panin ah America lam panin ah a puak uh van tuamtuamte tungah tax tampi tak lak ding cih thuhkikna in ah hih bangin ah Donald Trump in ah hong gen hi dingin ah zong upmawhna a kigen zong thu tampi tak om hi. Ahi zongin ah Canada makaipa maw, Mark Carney in ah ahih leh bel hih bangin ah Donald Trump in ah min khel ding cih vai pen ama thupiakna tawh hih bangin ah na sem thei lo ding hi ci-in ah nialna nasia takin ah zong hong nei khia hi. Hih Ontario bualpi tui pen a min pen cikmah hun in ah kilaih lo dinga, tangtawng a kipan in ah omsa khat ahih manin ah kuakua kumpi a kah ahi phial zongin ah, bang thu le la teng a piang ahi phial zongin ah, a min peuhmah pen kikhel ngei lo ding hi cihte zong hong pulak khia hi. Hih tawh kisai in August kha 27 ni innpi kang sung pan maw, media te tawh kimuhkhopna sungah Donald Trump in ah hih Ontario American te i tuikulh a dingin ah pen kikhel dinga, hihte zong pen kisem pah ding hi, nasepnate pen omto pah ding hi ci-in ah hong pulak khia ahi hi. Hih Canada tawh kizopna tawh kisai in ah bang hangin ah kizoppih mahmah gam khat hi mah leh gal bangin ah kihona, gal bangin ah kitawnnate hih bangin ah om hiam ci-in ah media te in ah Donald Trump a dotna tungtawn in ah Donald Trump in ah Canada thuneite pen American tungah hong tatsia mahmah uh hi, a suksia mahmah nasepnate hong nei uh hi. Tua bek tham lo in ah hih Canada makaite pen mi gina lote uh hi cih bangin ah konate pulakkhiatna hong nei khia hi. Donald Trump in ah hih Canada te i gam sunga amau i tuipi neih ci dih a, tuikulh neih a minthang mahmah tui omna phualpi khat pen a min laih ding vai tawh kisai in ah gam khat i neih sung panin ah hih bangin ah Donald Trump i deih bangin ah a min laih nopnate pen tua a masa hi het lo in ah a paisa kum sungin ah zong Mexico gam sunga tuipi kawi khat pen American te i gam sungah om ding ahih manin ah, hih min tawh kisai a min kivawhsa khat zong pen khel ding cihte khawng zong pen hong pulak khia ngei mawk hi. Tua hangin ah zong Mexico te lam panin ah maw, thuneite lam pan nasia tak mangin ah zong pen nialnate zong a nei ngei ahi hi. Hih Ontario kici in ah a min kivawhna tawh kisai in ah pen minam pau sungah pau hoih mahmah khat tawh min kipia tui min khat mate, bualtui min khat hi ci-in ah zong Carney in ah hong genkhia hi. Hih vai tawh kisai bel Donald Trump in ah hih bangin hong gen buatbuat sam hangin ah amau gam nih gel kizopna a lemlohna hangin ah hih bangin ah Canada te a thukkikna in ah hih bangin ah bel hong gen zong hi thei sam in cin, hih bel a piang thei thu pak ding bel hi khol kei. A Canada gam bekbek zong pen Donald Trump in ah beisa in ah American te i state 51 a dingin ah kihel ding hi cih zah khop in ah zong pen a beisa hun in ah hong genkhia ngei khin ahi hi. Tua ciangin ah a beisa i gen ahi American CIA thukan makaipi khat mate Ratcliffe pen Russia gamah va pai in ah hih vai tawh kisai in ah bang vai a pai hi ding hiam cih pen kithei lo hi mah leh hih vai pen, hih a paina vai pen NATO kipawlnate in ah Russia gam pen a suk loh nading dalna in ah hih bangin ah a pai hi ci-in ah hong kigenkhia hi. August kha 25 ni in ah CIA Hillary Clinton pen genkholhna, pulak kholhna om het lo in ah Russia gam sung pen thakhat thu ah, thakhat thu in ah hong pai vat in ah Moscow gam ah hong tung vat hi. American thukan hih bangin ah Russia gam ah a paina tawh kisai in ah hi leh bel thu lamdangpi khat in ah kituat hi in ah, hih bangin ah thukan khat pen kithutuahpih khol loh gam khat ah a zin mengmeng ding a haksa mahmah thu khat ahih manin ah zong lamdang kisa hi hi. Hih amah i khualzin vai tawh kisai in ah bangteng kikum a, Russia te lam pan ah kua teng tawh kimu lian hiam, mate Putin tawh zong hoihtakin ah thu kikupna om maw om lo ci-a kipan in ah bel gam nih tuak in ah suahsakna kician bel tuni tan ciang bel nei tuan nai lo in ah, American President Donald Trump in ah bel hih khualzin vai tawh kisai in ah Ukraine galvai khawl theih nading nasepna tuamtuamte pawlkhat zong kihel hi cih ciang bek hong gen in ah a dang genbehna bel om tuan lo hi. August kha 26 ni in ah media pawlkhatte in ah a genna ah hi leh bel Hillary Clinton a zinna tawh kisai in ah Russia in ah NATO kipawlna sung pan gam khat peuhpeuh pen bangci dih a dona kapna sukkhelh khakna neih loh nadingin ah kidop ding a genna, kilem ding a gennate zong hi kha ding hi ci-in ah zong media te i genna om maw. Tua bek tham lo in ah American kihel in ah hih NATO kipawlkhawmte nasia takin ah kithutuahna om hen la, mate dona kapna Russia tungah ong nei zenzen hi leh pen Russia te lam pan in ah a nuclear na leng in ah zat ding lauhuai ahih manin ah hih American CIA thukanpi mate, thukanpi khat in ah kihel Hillary Clinton pen Moscow ah a pai hi ding hi ci-in ah zong kigenkhia hi. Tua hi in ah hih Moscow ah khualzin CIA makai Hillary Clinton a zin vai tawh kisai in ah Iran galvai tawh kisai in ah thu kikupna pawlkhat zong om hi in ah Russia te lam pan in ah hi leh bel hih amah i khualzin vai tawh kisai in ah kuate tawh kiho a mate, hih Putin mahmah tawh zong kihona nei maw cih bel gen lo hi mah leh Putin lian tawh bel kihona a neih lohnate zong genkhia in ah kician takin ah a kithei sinsen lian lo ahi hi. Bang hiam cih leh Russia te lam pan in ah Hillary Clinton a zin vai tawh kisai in ah thupulakna bel tuni tan ciang kician takin ah ong nei nai lo ahih manin ah bang thu taktakin ah a zin hi takpi ding hiam cih bel ong kithei lian nai lo ong suak hi. Tua ciangin ah a banah Kawlgam sung thuthang lam pai ding hi lehang pen sum khakna tawh kisai mate KPay cih ahi zongin ah AYA Pay, CB Pay ci-in ah hih bank vai tawh kisai sum khakna, sum koihna vai tawh kisai gamdang pan in ah a zang pen a kitam mahmah hi. Tua dungzui in ah zong sum khaknate gam pualam pan in ah Kawlgam lamah sum khakna zong a lemtuam mahmah hi hi. Tua vai tawh kisai in ah thuneite lam pan in ah a nunung pen maw August kha 28 ni in ah gam pualam pan in ah zat theih loh nading nasepnate pen kinei ta ding cih bangin ah social media tungtawn in ah hong kitheikhia hi. A paisa hun ah Kawlgam sungah minthang mate Kanbawza Bank te bang pen amau i a chet a let a thu teng khempeuh pen hacker te lam pan in ah ka ngah kha ta uh hi ci-in ah zong pen thupulakna maw hacker te lam pan in ah a neihna uh zong om in ah tua dungzui in ah hih bangin ah nasepna ong nei to hi ding hiam cih bel kithei kei in ah maw. Ban thuneite lam pan in ah gam pualam pan in ah zat theih nawn loh dingin ah ong vaihawm taktak leh pen sum kikhaknate pen ong haksa to tektek ding ong suak hi. Hih thu le la bel bangci tan ciang nasepna ong nei to ding uh hiam cih bel a gen theih om nai lo hi. Amau lam pan bel August kha 28 ni a kipan cih hi phot maw. Tua ciangin ah Chin State sung thuthang lamah pai to ding hi lehang pen Paletwa myone sung Miza a kici khua SAC te in ah nasia takin ah bom khiatna ong neihna hangin ah mi nih in ah a nuntakna ong bei lawh hi. Hih bom khiat vai tawh kisai in ah hi leh pen August kha 26 ni nitak lam nai 4 khit bawl maw jet fighter nga bang tawh bom tang pen 50 kim bang nasia takin ah khiatna nei ci mawk hi. Mipi khat in a genna hi leh bel jet fighter nga hong leng in ah khiat khat in ah amau bom tang li le nga ta bang khia mawk ahih manin ah hih vanleng pen nga bang ahihna dungzui in ah bom tang bekbek pen 50 kim bang pha ding ci mawk hi. Hih bom tang a cih hang bel hih pong 500 a gik cih liang bel hi kiak in pong 200, pong 250 cih bangin ah a thahatte hi kha ding maw. Tua hi in ah hih bangin ah bom khiatna ong neihna hangin ah mi nih in ah a nuntakna ong bei lawh panin mi guk sangah tamzaw in ah liam le bai ong tuak lawh ahi hi. Hih bom khiatna hangin ah bel nasia tak mai in ah zong inn sia lo siate zong tam mahmah in ah mipite ahi le bel tu laitakin a vanleng hih bangin a bomkhiatna hangin ah khuasungah kiom ngam nawn lo in ah mundangah kiom phot hi ci uh hi. A paisa August kha 25 ni-in ah zong pen suai le thuah mate hih Marate i training bawlna maw CB sung panin ah a neih laitak un ah bomkhiatna hangin ah thautawi mimal nga takin ah zong pen a nuntakna hong bei lawh khin in ah tua sung panin ah PDF Zoland panin ah zong mi nih hong kihel ahi hi. Tuhun sung teng pen Paletwa myone bom hong limkhiat kik mahmah in ah bang hangin ah hih Mindat lam khawng khiat lo zaw in ah Paletwa sung pen hong khiat hi zaw ding hiam? Mailam ah kong pai nading mun hi cih bangin ah theihkholhsakna a nei maw cih bel gen thei om kei. Ahi zongin ah tu laitak Mindat lam kido kikapna ah a nasia pen le a khauh penpen in ah Zakhai galkapte ahi hi. Tua dungzui in ah Zakhai galkapte om theihna mun le mual Paletwa sunga kiphualsatna tuamtuam a ummawh teng uh pen hih bangin ah bomkhiatna hong nei to ngekngek uh hi dingin ah zong ki-ummawh zaw hi. Tua ciangin ah thuthang khat ahi le bel Chin State sung panin ah hih Zangkong lamah maw Chinland FC a bawlung sui khat pen futsal kimualna etna panin ah inn lam pen tung nawn lo ci mawk hi. Hih vai tawh kisai in ah Myanmar language nih sungah a kimawl ahi Chinland FC a bek lamah a kimawl maw Salai Palong pen Zangkong myo sunga futsal kimualna en in ah a ciah kik August kha 22 a kipan in ah tuni tan ciang ni nga ni guk bang hi to ta in ah ama i thu le la tawh kisai in ah pen kithuza thei nawn lo uh in ah hong mang cipci mawk hi. Amah pen kum 24 a pha pan khat hi in ah myo Dagon myone lam maw lam 40 le lam nga 38 kikal lamah taxi motor sap in ah a omnate zong bel kithei lai in ah tua khit zawh peuhmah pen kithuza nawn lo mawk hi. Tua hi in ah hih ama i man vai tawh kisai in ah ni nga bang hi to ta ahih manin ah Chinland FC thuneite lam panin ah Kawlgam bup bawlung makai MFF thuneite hi ta leh National Language MNL vaipuak neite a kipan in ah nasia takin ah zonna nei uh hi mah leh tuni tan ciang pen hong mu zo nai peuhmah lo hi. Tua hua hangin ah mipite in ah zonpihna a neih nadingin ah Chinland FC te lam panin ah thupulakna zong hong neikhia hi. Amah hi le bel Chin State Matupi myone Lalun a kici khua panin ah hong piangkhia khangno pasal khat zong ahi hi. Hih tawh kisai in ah bel galkapte lam panin ah galkap thak dingin ah a kai uh maw, ahih kei leh mi kigu khawngin a pa kha hiam cih bel kithei nai lo phot hi. Galkap sung khawng a om hi le bel hih bawlung makaite in ah bel la kha zo mahmah le lencin maw, ahi zong bel tua sungah om lo hi ding hiam, tuni tan ciang pen a tun a banna hong kithei nawn lo phot ahi hi. Tua ciangin ah a banah i gen nop ahih leh pen Kawlpi khua sunga om ahi Heilei khuami pa Do Sian Mang pen SAC te in ah gunkhawm panin ah na man uh in ah hong that lumsak ziau mawk uh hi. Amah pen Heilei khuami Kawlpi a teng pa Do Sian Mang kum 27 a pha pan hi in ah August kha 25 ni in ah cikzet huai takin ah thusiatna nei kawp in ah a that lum uh ahi hi cih thu kiza hi. Amah hi leh pen sum thalawh in ah mawtaw hawl in ah gunkhawm lamah a paina panin ah galkapte in ah na man in ah hih bangin ah bawlsiatna hong neihsak uh hi. Hih pa Do Sian Mang pen a lungsim man lo ci dih a, ama i natna om hi ci-in ah SAC te in ah a sunglam khawng pen etna nei dan in ah pen bawlna nei hi mah leh ama i pum tungah liamma tuamtuamte zong om ahihna dungzui in ah SAC galkapte in ah thusiatna panin ah a that lum hi ci-in ah hong kitheikhia ahi hi. Ama i luanghawm tawh kisai in ah innkuanpihte in bel ngah kha sam in ah August kha 27 ni in ah daitansakna zong pen a kinei khin ta ahi hi. Tua hi in ah tu laitak pen SAC te in ah khangnote dingin ah hong upmawh ahi zongin ah kipawlkhawm dingin ah upmawhna cih khawng om leh pen thusiatna nei gawp in ah that lum ziauziau ci a kipan in ah mi thah lup pen paihsak lo ahih manin ah tu laitak Kawlgam huih nunzia tawh kisai in ah i hih theih zah in ah zinsuk zintohnate zong i kidop mahmah ding thupi ding hi. I zinsuk i zintoh a leh zong pen ama i upmawh theih dingin ah phone sung cihte khawng ah zong bangmah koih se lo in ah pilvang mahmah ding pen hong thupi mahmah ding hi. ZRA le ZNA te i kisim vai tawh kisai in ah bel ZNA te lam panin ah a beisa in ah laisuahna zong bel i theihsa hi maw. Tua bek tham lo in ah hih ZNA te i sakhan pen ZRA te in ah a halsak gawpna pen a video tawh maw ZNA te in ah suahsakna zong ong neikhia in ah hih halsakna uh mun le mualte a video a zaihnate hih bang ahi hi. Tua ciangin ah Zogam sung hot news khat ah ahih leh pen CDF Tonzang Zuamu Mungphaihte in ah Zira le Eastern te i kiphualsatna ahi Nakzang khua a a mun a mual omnate uh pen tuni August kha 28 ni in ah nasia takin ah kapna ka nei uh hi ci-in ah laisuahkhiatna ong nei uh hi. Hih tawh kisai in ah Zomu Mung in ah bangci bangin ah laisuahna ong nei hiam cih en suk hi lehang. Galvai thutangkona ci-in ah tuni August kha 28 ni in ah Zira le EC te in Nakzang camp pen CDF Tonzang Zo galkapte in ah kilungtuak takin ah hangsan takin kibuluh in ah Zira le EC te a kem uh nusia in ah tai mang uh hi. Zira le EC te pen a liam a bai om ding hiam cih zong bel kithei nai lo in ah ei lam pan bang ahih leh bel bangmah a ci ki om lo in ah i phual omna i camp lam zong cidam takin ah kizuan khin ta in ah hih kikapna pai in ah Zira le EC te i thaubawm pawlkhatte zong kingah kha hi ci-in ah ong tangko khia hi. Zira le EC te in ah a beisa hun in ah mipi galtai khat ahi Gelmual khuami pa Thang Lam Khup pen mawh nei lopi in ah CDF Tonzang Zo galkap tawh kipawl hi cih pumngawh in vagawp in ah a bawlsiat khit dikdek tak uh ciangin ah ong thah lupsak uh hi. Zira le EC te pen Kawl galkapte tawh kipawl in ah Tonzang Laban vuah mawh nei lo mipi om muang khat pen ong thah lupsakna dungzui in ah Nakzang camp a om Zira le EC te kikap in ah Nakzang khua a om Zira le EC te kiphualsatna kikap masa phot ahi hi. Mailam ciangin ah CC le thautawi lawm dangte tawh kipawl in ah Tonzang kila kik veve ding hi ci-in ah Zomu Mung in ah hih bangin ah pulakna ong neikhia hi. Hih tawh kisai in ah Zira le Joshua Zomi in a genna hi leh bel Nakzang camp a outpost Zomu Mung te lam panin ah ong galkap uh hi ci-in ah ong pulak khia hi. Zogam galkapte in ah kidelh pah in ah Anlun, Senam, Thuambual lamzuan in ah tai pah kik vingveng uh hi ci-in ah Zira le Joshua Zomi in ah hih bangin ah ong genkhia hi. Hih lang nih gel i et tak ciangin ah CDF Tonzang te in ah bel ka kap uh a thaubawm pawlkhat zong ka ngah khin uh in ah a sawt lo in ah kong tangko khia ding uh hi ci ahih manin ah hih a thau van ngahte uh ong tangko khia a suahsakna ong neih leh bel CDF Tonzang te i gen pen ong man kha ding a, a ngahte uh suahsakna ong neih kei vua hi leh bel Zira le te i thugen mate ong galkap bek hi in ah tu in ah tai kik mang uh hi cihte bel ong man zaw kha thei ding ahi zongin ah CDF Tonzang te i thugen bel man zaw leh kilawm maw, ahi zong bel thupaizia en toto leng maw long kithei lel in cin. Tua lo Zogam sung hot news lua i gen pak ding om kei in ah tuni thuthang i gennate tua zah tawh a mansak hi ni leh.